vaj mus na, yuav mus yuav rau tsheb ntawm no ces mam los mus noj fawm, mus noj fawm tag ces yuav mus ncig ua si. Tam sim no ces peb tuaj ncig ua si txog rau ntawm lawv lub kiab khw tshav nyiaj lawm no. Lawv kuj muag paj ntaub zoo nkauj thiab, muag yog khoom noj khoom haus tej los lom zem rau ntawm tej ntug kev ntawm no thiab na yom. Peb tuaj txog rau ntawm no ces peb pom lawv yug ib tug cuam thiab ib tug liab rau ntawm no na. Ces peb los saib tus cuam no, tus cuam no zoo nkauj kawg li. Xauj saib nws puas quaj, koj hais nws puas quaj. Koj ua zoo mas koj ua nws puas quaj. Puas tab nws twb quaj ib suab nrov nrov na. Puas yog? Ho yog tsheb tsis nrov mas nws tsis quaj lawm. Ub, nws mus kev zoo tiag na yom. Sawv dhau mas siab. Quaj. Quaj na. Hais kom nws quaj, nws puas yeem quaj? Ub, puas yog nws ntxub ntxub poj niam ne, yus kov tsis tau nws a. Nej muab nws kaw rau nws kho siab kawg na, nws tsis yeem nyob no nws kho siab kawg li. Muaj ib tug liab nyob ntawm no. Thaij zoo saib puas pom. Sub nej muab ob tug kaw no tsis tom cuam ne. Tom phem ka. Yog tuav na, nws yuav tuav koj tes na. Nws yuav tuav koj tes no. Lawv muab nws kaw rau nws kho siab kawg, nws pom leej twg tuaj nws twb chim li na. Ua zoo nkauj tiag tiag li yom. Npais npais. Ub, zoo nkauj tshaj. Laus neej no tsis tau pom cuam ib zaug li na, zaum no ces yog thawj thawj zaug es tuaj pom lawv yug ib tug cuam rau ntawm no. Lawv yug ib tug cuam rau ntawm no ces zaum no tuaj pom cuam na. Tsuas yog hnov lawv tej laus lawv hais tias cuam quaj kho siab zim no tab sis mas tsis tau pom cuam tias cuam zoo li cas. Ces hnub no tuaj pom cuam lawm ces cuam zoo nkauj kawg na. Tab lawv muab nws kaw rau lub tawb no lawm, nws xav xav tawm nraud na os. Tus ko tawm los nraum no nws puas khiav ne yom? Khaus khaus nws na. Tuav, xav ntsis nws rooj ne. Poj niam tuav. Ntshai tag li os. Ntshai nws pom ncov qe hlaws no yom. Nws pom ncov qe hlaws no, nws yuav tuaj rooj ncov qe hlaws no. Ntshai tag li os. Nws xav xav ya loo mus tid, ya loo mus tid sav. Los, los no, los, tus no ces lawv muab coj yug seeb seeb na. Lawv yug seeb seeb kawg no no no. Kuv nyiam kov nws tab nws ntxub ntxub poj niam na, nws tsis nyiam poj niam na. Tes yus mus nws ya tuaj khawm yus, txaus ntshai dhau. Ntsia tuaj. Nws yuav tau muaj. Txhob kov tus liab, tus liab mas tom tes. Zoo nkauj kawg tus liab no. Lawv muab coj yug ua ib tsev rau no, muab tus liab tus cuam no coj kaw ua ke rau lub tawb no na. Theeb ntxim ntxiab nkaus koj lub maiv nqa dhia tid lawm. Yog los. Cuam no mus seb tau sawv ntsuag. Tos lawv thaij tias cuam no, ua cuam no txawj mus kev kawg. Los, thaij nws ib npaij zoo zoo na tab. Ub, tsiv nkaus lawm. Peb saib cuam tag lawm ces peb yuav los mus ncig kiab ua si nyob rau ntawm lub kiab tuam cuaj no na yom. Ces tam sim no peb ob peb leeg ces peb los mus ncig kiab tuam cuaj ces raws raws peb mus xauj pem kiab tuam cuaj saib ho puas muaj ntaub xov zoo nkauj thiab ho puas muaj tib neeg tuaj kav kiab coob na yom, vim tias hnub no ces nws tsis yog hnub kiab na yom, ces yuav tsis tshua muaj neeg coob tuaj kav kiab nyob rau ntawm lub kiab khw ntawm no. Txawm li cas los caum caum peb mus es peb mus saib ho puas lom zem rau peb sawv daws na yom. Tsam no peb los noj fawm lawm os. Peb ob peb leeg peb los noj fawm no. Peb mus ncig ncig ua si saib qhov tsua los txog rau ntawm no ces peb los noj fawm ntawm no na. Peb tsis muaj nyiaj noj nqaij peb los noj fawm na. Noj ib tais fawm thiab noj ib co zaub. Noj ib pliag noj tsis tas no ces mam muab kuv yog tus kheej os. Ces lawv peb niag yawg lawv noj tid na, ces peb peb niag poj niam peb los noj rau tim no. Ces peb noj fawm tag ces peb yuav mus tsev lawm os. Mus tsev lwm hnub peb mam rov qab tuaj mus ncig ua si dua. Es yog leej twg nyob ze ces tuaj peb noj fawm ne. Nej twb noj fawm lawm ub, kuv yuav tsum nrog nej noj. Eb, tsam ntsis kuv thaij thaij nej muab kuv cov qab qab noj tag na, ces kuv tsis thaij, thaij li no xwb peb noj fawm lawm. Nyob zoo nej sawv daws. Ncig kiab ua si, mus xauj lawv tej khoom nram tej saib lawv muag dab tsi na. Ntawm lub kiab tuam cuaj no saib lawv muag khoom dab tsi. Mus nram kiab no mas niam laus koj mam tsis pem koj na. Ha, koj yuav paj ntaub? Yog yuav cov ntaub zoo cas ua? Yuav cov ntaub liab, yuav ntaub. Tab tus tim ko dawb dawb muag, tus tim ko tsis zoo nkauj yam tus tim no. Yog. Ob niag mus twg ne? Mus tom twg? Tuaj ncig kiab si xwb. Ob tug tuaj pem no sub. Muaj khaub ncaws zoo nkauj, tab sis tsis muaj nyiaj yuav los mam tuaj ncig ua si. Nrad no thiaj yog txiv hmab txiv ntoo, zaub pob. Ib pliag peb yuav ob kis zaub pob no yom. Lub tab laj no lawv muag khoom ntau kawg nkaus na. Lawv muag tsho muag ris. Nas pub. No khoob vaj khoob lug no li os. Lawv muab rhuav tag yom. Yog. Tsho Hmoob, tsho Hmoob ntau tiag tiag lawm. Lawv cov tsho Hmoob no lawv muag ib lub cas ne yom? Mus xav nkawd yuav tshuaj dab tsi? Nej yuav dab tsi? Nej yuav tshuaj noj. Hả? Saib tus nyob pem thiab. Koj mus thaij tsi txiv laus? Thaij yuav tshuaj noj. Twb tsis yuav. Nrad tab tsis yuav hos, mus yuav thaum cov tshuaj dab tsi, cov niag tshuaj qab qab na. Saib nkawd yuav tshuaj. Lub tsev tshuaj no lawv kuj muag tshuaj ntau ntau thiab na yom. Cov tshuaj zoo nkauj zoo nraug no kuj zoo kawg nkaus thiab na. Ib lub pes tsawg na cov ko? Koj cov ko cuag nkaus ib yam yog mob txhob txiag sub na li niam yog. Sub koj tsis yog tawm qhua, cov twb mob ntev ni. Peb tuaj ncig ncig hnub ces peb sib ncaim mus tsev na, peb sib ncaim mus tsev, peb nyias mus nyias lawm. Txog ntawm no peb nyias mus nyias ib txoj kev os. Ob niag no yuav mus ib txoj kev, peb plaub niag no peb yuav mus ib txoj kev. Ces hnub no tuaj ib hnub twb tsis tau dab tsi na, yuav tau ib tug niag ntsuag li no. Cov ko ntsuag dab tsi a? Ntsuag dab tsi os? Ntsuag liab phaub, ntsuag xyoob iab, noj qab los iab os. Qab kawg, tus ntsuag ntawd qab kawg.